presenti oggi a Locarno per questa grande festa dello sport e vi dà appuntamento per domenica 29 ottobre.